Sajeroning karya agung mamungkah ngeteg linggih padudusan agung mupuk pedagingan ring Kahyangan Dalem Prabulan Prajapati, Desa Beraban Kediri, Kabupaten Tabanan, rahina dibi keramaian antuk sesolahan rejang renteng masal ring lapangan umum Desa Beraban, sane taler ngranjing wewidangan Pura Kahyangan Dalem Prabu Desa Beraban. Sasampune puput pamargin upacara mapasaran miwah mapapada ring rahina Canicara, tanggal 23 Juni warsa 2018, daweg dibi wenten 500 diri ibu PKK desa irika nyolahang sesolahan rejang renteng. Sakadi sane ketah kauningin, Desa Pakraman Beraban madue 15 banjar antuk akeh kramaipun kantos 90 KK. Pamargin upacara kakawitin galah tengah 5 sore. Manggala prawartaka karya, sane sapisanan pinaka Bendesa Adat Beraban I Made Sumawa, kasarengin bagian humas I Nyoman Sukuna dan Latarang, sesolahan rejang renteng wantah pinaka cihna bakti majeng Ida Betara Betari. Nah, niki raris ring sajeroning karya agung puniki, dalam rangka karya agung puniki, titiang taler nampilang rejang renteng puniki ring sajeroning silih sinunggil, nyanggra atiti. Kita iraga ring Bali ya puniki, baosan titiang puniki beradat berbudaya, gitu. Nah, niki budaya puniki patut taler lestariang, gitu. Nah, niki riantukan rejang renteng puniki sampun wenten wit sane dumun. Nah, nika mawinan, mangkin perlu puniki dibangkitkan malih, kinten, mangda prasida budaya due puniki mamargi ajeg kadi asapunika. Bupati Tabanan Ni Putu Eka Wiryastuti taler ngwewehin, rejang renteng wantah pinaka silih tunggil sesolahan sane kabaktayang sareng akeh antuk busana sane sederhana tegep antuk slendang ring madya. Sane dados ceciren saking sesolahan puniki wantah pinaka pangider buana ring pura saha katur upakara marupa jempana pinaka linggih Ida Betara. Nah, oleh karena itu saya harapkan hal seperti ini dirawat dan dibina, karena seperti saya sampaikan berulang kali bahwa membuat itu mudah, tapi merawatnya itu sulit. Artinya semua tokoh, semua adat, masyarakat, ketok semprong lah, saling bahu-membahu, suka duka, bagaimana apa yang sudah kita miliki sekarang ini, berkah yang sudah didapat ini bisa dirawat selama-lamanya dan harus didasari oleh rasa ikhlas, ketulusan, dan rasa syukur yang tinggi, ya. Ya, rejang renteng luar biasa. Saya lihat sangat kompak, sangat disiplin. Belum ada rejang renteng yang rapi kayak begini. Biasanya rejang rentengnya kan ada yang ke kiri, ke kanan. Kalau ini benar-benar seragam dari awal dan akhir, dan mereka semua senyum. Artinya kalau udah senyum, mereka ini ikhlas nariknya, ya. Dan saya rasakan juga auranya dan energinya sangat luar biasa, karena terus terang saya waktu nyampe saja mereka udah berdiri itu sudah tidak hanya sekala yang senang, niskala pun juga sangat senang melihatnya. Nggih, suksma. Sesolahan rejang renteng puniki madue semerti mangda samian sane wenten ring jagate sida ngajiang anak siosan, nenten nyapa kadi aku, saha mangda ngadungang tindakan sareng krama siosan tanpa madaging irsia, tanpa wenten pesaing, sami sida adung masikian antuk katuntun olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sesolahan rejang renteng kawentenane mawit saking Nusa Penida, Banjar Saren Klungkung. Renteng mawiwit saking kruna rente sane mapiteges lingsir. Sangkaning punika, rejang renteng kasolahang olih krama sane sampun werda antuk sesolahanipun alus. Busana sederhana tanpa nganggen gelungan. Para pragina nganggen sekar jepun, sanggul Bali, baju kebaya polos, kain kuning, saha selendang kuning. Tetabuhanipun taler sederhana pisan. Tim Liputan Bali TV.